pas Ah. faire beaucoup semblant. Bon, de alors, on rire. ronfle. Oui, moi ça fait pas bien dans le noir. Hein. Parce que ça fait... Tu me fais des guillis. Aïe, putain, ton coude, c'est la troisième fois que tu me tires avec ton langage, monsieur. Mais non, mais j'avais ça qui était dans mon coude et À ça la faisait fin des guillis. demain Tu matin, filmes? 3 énormes bleus sur le front. Hmm. Ce serait le passage du coup des gnous.